الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. 18 октября председатель Совета имамов Шамильского района Абдулла Амарчиев посетил село Мокода, где принял участие в пятничном богослужении. В своей проповеди богослов рассказал о завещаниях пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم. ГӀагарлъигун лъикӀаб гьоркьоблъи гьаби, гьебги бугоха диналда жаниб кутакаб кӀвар бугеб иш. ХӀадисалда абухъе, щив чи вугонаниги жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги жив божулев, гьев чияс гӀагарлъигун лъикӀаб хурхен гьабейила, гӀагарлъи тӀун ине биччагейила абулев аварагас. Гьеб кколеб бугоха муъминзабазул гӀамал кколеб буго гьеб гӀагарлъигун лъикӀ вукӀин. Нилъ бусурбаби ругелъул, нилъ Аллагьасдаги божула, аварагасдаги божула, какги бала, кӀалги ккола, цоги лъикӀабщинаб гӀамалги гьабула. Амма шайтӀанал цо-цо бакӀазда нилъ къосизарун, мекъи ккезарун ватула чанги нухалъ, вац вацасда кӀалъаларого ватула, эбел-инсудехун квеш ватула, ратула лъимал, эбел-инсуе гӀакъуба-гӀазаб гьабулел ратула лъимал, цинги гьединаб гӀемераб букӀуна гӀагарлъиялда гьоркьоб, хасго гьаб заманалдаги цӀикӀкӀун буго гьеб, цоцазда кӀалъаларел вацал, яцал, яц йикӀуна вацасда кӀалъаларел, цинги гьединаб гӀемераб букӀуна гьединаб иш. Гьеб жо, диналъул вацал, муъминзабаз гьабулеб гӀамал гуро гьеб. Муъминзабаз гьелда дандего, гӀаксалда, гьезда гьоркьор лъикӀ рукӀине ккола, цоцаздаса тӀасалъугьине ккола гӀагарлъиялдаса Аллагьасе гӀоло, щиб гъос дуе зарал гьабун батананиги, кигӀан гъов дудаса рикӀкӀад чӀун вугонаниги, данде ккараб мехалъ гъос дуе салам кьолеб батичӀонаниги, мун агъоса аскӀове дуца кье салам, дуца байбихье гьеб рухьен гьабизе, гьелдалъун мун Аллагьасда цеве тӀадегӀанлъула, гьелъухъ дуе ахираталда кӀудияб даража, макъамги батула, гьелъухъ кириги батула.